Luar biasa, suksma titiang sareng sami sané kari isolasi dan sudah bebas di luar, nggih. Bin ajak moning, ngoyong tengah, dika di sisi, nengok. Luar biasa. Pemilu sampun suud. Ada masalah di keluarga. Ngetok és kan ngenehang banjar. Amat sombong. Coba hanya untuk memecahkan sebuah es batu saja. Misi ngendeg. Sorry, eh. Aduh. Tiang ada ngayah, dia ngayah di Blegebin, ngayah pidan dikit lor di Gomraj. Mangkin niki ngajak-ngajak. Mik, Mik. Ayo, kamu, kamu. Oh, hilang mic-nya dah. Ih, nu hidup. Ya. Tambah selem gitu, no. Sing, makelo sing tepuk, dia nak pas bisi tegak di kursi tu ngenah uyung macam itu. Nggih, iki pemain keyboard titiang asli Istanbul, Istanbul Leleng. Ki Putu Gopal Nandana. Terima kasih, Pak Gopal. Tepuk tangan dulu pemain keyboard ini. Iki pemain keyboard, arranger, wah, lengkap. Maklar, ngelah lengkap iki, prapen ngelah, ngaé tiup bisa, ngaé sekah bisa, ngelah kompor mayat iki. Makanya mangkin rahajeng Galungan lan Kuningan dumun semeton titiang sareng sami, iki luar biasa, metumpuk-tumpuk hari raya di Bali. Pidan Ngarakasih Julungwangi persiapan pemilu, Buda Manis Julungwangi nyoblos. Bertepatan dengan Buda Manis Julungwangi pemilu Valentine metumpuk-tumpuk. Semengan ke TPS nyoblos, pedangnya jumah lah. Metumpuk-tumpuk. Kaya niki to, Paing Kuningan bertepatan ngajak Nyepi. Manis Kuningan bertepatan ngajak ngerupuk. Tuh, metumpuk-tumpuk. Pidan Purnama Kedasa ketemu Tumpek Landep. Numpuk. Uga niki Buda Kliwon Pagerwesi ketemu hari Rabu. Numpuk. Jumah tiangé Purnama ketemu Tilem. Ini sing taén jumah tiangé biasa setiap Purnama pasti mangku Tilem ngantek. Nah, iraga di Bali nak unik saja. Purnama ketemu Tilem, asal mau Purnama mangku Tilem ngantek tuh. Nah, kalau yang mangkin iki luar biasa, titiang sareng sami nyanggra karya, nyanggra yadnya, sami medagang saté, ongkap nggih. Lebeng sami. Sing ngéngkén. Nah, kalau niki nak anggon cuaca panas mangkin. Panas aja. Ora tiang jumah jak kurenané, kurenan teh baju. Kurenané sirep, macelana sing teh. Gelipi dah, ih, adi melalem mak, masih bapak ngelesin biasa. Tapi yén buka pura, wih, perlente cernaga banda payasan. Taén nepuk nak mangin céléng mesanggul kok kurenan tiangé. Odalan di Ngangarané, di Somoné mapayas. Semengan mangin ngamah céléng mesanggul. Mapetitis nih. Misi pekir, karya gedé, karena katok. Mapebaya, misi bros, misi ranté. Wah. Borin céléngé bengong kebalik. Kanti mah céléngé to. Asal buka pura, pé semalu. Kadén aturan apa to? Sing, apéné cuma. Makanya kurenan tiangé ugan Galungan pang telu ngunggah canang. Pertama munggah di FB, kedua munggah di TikTok, terakhir baru di Pringin. Ida Betara Hyang Guru canang sisa bakal. Nah, unggah malu di FB. Begitu unggah di TikTok, kayang gunanya asal pemendek di pura, peh. Nganggo HP, malu beli HP, HP Paramex. Ini ji 14 juta tuh. Boleh diraga Paramex kan amat tiap semangat. Sakit nasib mikir, HP beli ji 14, meli buah ke peken Tawan Bangka. Guna dia itu meli canang di dasar tali metawahan. Oleh dia ngelak pada ajak ke peken, "Ji kuda canangé kok tuh?" Ji dasar tali, ya, aduh, canang kéné, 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 hubungannya kéné, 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 Kali tawang. Iraga nepukin gedeg basangé, eh, Luh. Lekang adin, dadi nyama Bali, Nyai metawan meli canang, ibi meli sandal Covid di 350. Meli brokat di 700, Nyai pin taikat. Meli songkét di 1,5. Meli canang di sekali metawan. Bayah apa? Bayah dasa. Dasa bayah Nyai sontok lah saya ngomong. Mengkuda 15 bayah. Eh, cuma bayah 15, dia bayah 15. Cuma bisi apa? Itu tenang, man. Cara metawan yang ampuh. Makanya yang jani ibu-ibu, satuan ibu-ibu ini kena orang yang paling harus dihormati sesungguhnya. Tapi mawinan, dia ibu-ibu kalau nganggo jam 6 mau bangun, mau banten. Makanya sing benar-benar ngajang anak istri, benyah bumi ini. Makanya hargailah seorang wanita kalau ingin dunia ini tentram dan bahagia. Makanya kurang nanya lagi HP, HP, Pak, beliang HP di 14 juta, Pak, beliang. NMAX kalau ada. Bikinan tuh, mesaih aja nih ya NMAX itu. Panaké lagi HP, mémé lagi HP, makanya panak tiangé jani begitu beliang HP, sing ngamah-ngamah. Yang pidan tuh mamané nasi, taluh, goreng, sosis. Ya, eh. Lu sombong gitu. Mara minum bir kan mau punya cang cinta sama cang merawat. Iya, iya. Menggambar mundur. Gambarnya diukir malu yang kan aja bir kan minum. Eh, kamu itu baju KW. Ini ngelanyamu di jelakon kan kepus gini. Jelakon yang macam ya. Ada, Pak? Iya, di pungut balik. Sorry, ya. Lu mau bangsat itu. Ngomong manis kan ngomong. Sebenarné ci jamian né ngoré cang ngigel apa ngoré cang mati? Aduh. Nih, celana kelés, baju kelés. Bu tadi bang gedé kan? Layah apa cang ngigel, wéh? Layah mau bayar? Siap. Oh. Wah. Aduh. Cocok, Bo. Iya. Ini ada banjar Kebon Kaja. Kebon Kaja. Bénjang obah dan banjar. Apa? Banjar Bang. Tadi Bang Kebus. Aduh. Nah, sing engken. Lo jerago ning ngigel ning negak gelap lu ning pesu. Ampura itu kayak gelas lah nah. Si bos juari. Si bos juari ngigel. Suud pemilu nu mengatakan keles gitu lo. Udah sini dia. Sudah dia sukses sudah nih. Milu-milu, milih dia benda. Oh. Wéh, oné sugih bayarné kan kipas. Aduh, kipas dua, penabuh sih. Ih, siapa, Cik? Iya! Masih ada kipas tanpa tegep gitu. Oh, kipas tuh. Ada yang penekepan siap. Héi, masalah. Hébat. Buman bir sih ngidang, héi, héi. Aduh, aduh, man. Sakubu. Suksma lagi ring Segagong Sakubu. Seka Kusuma Budaya. Lunas undangan. Luar biasa. Hébat loh. Oh. Gus Joni tenang. Siapa Joni? Awak. Ané magending siap sangkur nih. Saup sangkur film. Hah? Film. Oh. Dia kan film. Film. Nah, film. Ngomong di keluarga mangku udah ada awak kok banjir. Mangku masih. Sing kan mangku masih. Oh, mangku siji. Banjir kok ngomong. Ayam Purnama mangku tilem mantap. Iya. Iya, apa satu-satunya mangku tilem mantap di Purnama. Aja. Yo kéto, nah tawang sing nasib tuh. Telu sing dah gedé di bumi. Sik. Aduh, menang lahir ini ada nembang dah. Ada sik. Aduh. Iya. Alia berarti ini ada sakti di banjar kebon. Ané uning nah, ané menang lahir oleh dia. Pangkalan ini. Ponakan cangé di. Nggih. Di busan lahir. Oh, busan jam kuda. Jam 11. Menit ke kuda. Betul tuh sudah, Wang. Detik ke kuda. Sudah. Sing ada ngomong jam 4 daripada kelahiran orang, akan kelahiran sing idang. Eh, bukan panak ci lahir aja. Di rumah sakit. Oh. Panak cang paling soléh. Di puskesmas. Di bandara. Ada bandara. Ajak ke rumah sakit. Bagaimana istri saya, Dok? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban, ketuban. Di bandara. Maksudnya keluar air ketuban, ketuban, yéh nyong, getih, hari-hari, banyak, pejabat. Sedoné dadi manusa adané I Makair, I Mokair, I Jelair, I Selambir. Lekad dadi manusa adané Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja, Benan, Bupati, dadi Sang Suratma, Sang Goro Wikrama, Sang Blot Pato, Sang Alimadan, Jangkor Manik, Bapak. Wah, tinggal. Tinggal. Dané Jero Gedé, jadi pianak tongkel, jagi mediksa ben 3 tahun. Ya, Bu kenal ya Sang Suratma, dia salahnya. Sing kéto, artiné kéto lahir manusia. Sang Suratma mara mau istirahat. Tadi kéto? Mara suud pleno. Maksudnya? Di BPS itu kan Sang Suratma tuh. Awak di baju mana kéto manusia akan kelahiran sing idang ini. Nomor 2. Nomor 2 jodoh. Ini ada idang dua jodoh. Nomor 2 apa? Bener jodoh. Ini ada idang dua jodoh. Ini, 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 ini. Ini udah main jangan kayak ini. Ini ada nawang jodoh, dengan ini kalau jangan dia nawang ini. Hah? Dia mau. Ada nak ada bocor. Ada. Ada, saya ada, ada, ada. Ada, cuma ada aja bocor. Iya. Oh, cuma kan pengantin. Miyegan ya kurang, bocor, malu gitu aku. Bocor aja nganten. Lemah maksud jani sing ada lagi jangan tuang jodoh, nah 10 tahun nak matunangan bisa pegat. Nah, 1 tahun ya 1 hari mengenal bisa nganten. Sudah dulu daya rumah saya. Inggih. Hampir 40 tahun bareng-bareng sing nganten kayak jani. Berarti sing cocok dong. Sing, nak sing ada hubungannya, sing misan, sing ayo bareng-bareng gitu. Hubungan? Eh? Bisa menunggang ya, kan, nganten. Ayo bareng-bareng dong. Masih kerja ngomong, gimana sing ada lagi dalam tuang jodohnya, ada di dalam tuang jodoh. Nomor telu. Nomor telu kematian. Ini ada di dalam tuang kematian. Nah, segar-segar bisa mati, ini bisa mati. Oh, itu bapak jangan. Ini ya. Bapak jangan mati masih. Oh, ini lah ya. Ini ajak ke rumah sakit, udah mobil sesek. Oh, berarti jupir rumah sakitnya? Sesak. Oh, jupir rumah sakit. Sesak. Aspal. Sesak. Oh, saya bapaknya ini sesak, ajak ke rumah sakit, di ruangan panaknya paling beli, mojok. Paling beli, beli. Ruangannya gede. Gede. Lu dibuka ini sih IGD. IGD. IGD, instalasi gawat darurat. Oh, bener ya, mana tahu ya, dokter Putu, dokter Agus, gitu, itu dokter gede sih ngatur. Bagaimana, Dok? Gitu. Bapak duduk di sana, gitu, sama bapak. Ah. Akhirnya suwe apa bapaknya? Oh, bener, mati. Ini mati. Siapa, siapa dong? Suwe. Kesusu, buat suwe. Gigi semua bungut sih ya. Kemudian bungut sih kecuh aja dong, kan? Ah, ini mati, kan? Suwe, ibu mesti tahan itu, Bu. Ayo, ayo. Bu, ija, Bu. Udah. Meh legit jin, meh. Seru jin, meh, Ci. Kene merangan ada wong buwung-buwung yo ora. Lanjut, iya. Kucit. Sebilang ngarang jit, pesu ke kucit. Mula kucit temen jit mula. Enggak. Mula jit mula pesu. Siapa sing pesu? Mungkin pesu. Enggak jalan kan, Mai? Lah, masa? Eh, kita sing ada ibu, ci lek-lek, ci pesu. Enggak, ibu, ci jam-jam wani. Bapak. Ada, kita sing punya ngomong. Iya. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan ngeluhkan saya. Saya wani bulen. Cing, cing. Loki. Iya, cing. Aduh, Loki. Eh, lewat dia mah. Kok pelajaran masih, eh? Oke. Bumi Blegel. Bumi Blegel banyak kebon. Kebon gajah. Kebon gajah. Kecamatan apa tuh? Kabupaten. Kabupaten Singapura. Kabupaten Gianyar. Kenapa ada bumi ini Blegel? Blegel. Kenapa bumi ini ada yang Blegel? Blegel itu adalah salah satu bumi ini ada di Blegel. Ilmu senawang apa cang lah bumi dah. Apa, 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 Blegel? Blegel itu terdiri dari dua kata, ble dan gel. Artinya? Blegel. Awan. Blegel. Apa? Pala aga zaman-zaman dulu kesatria-kesatria sejati ada di wilayah Blegel ané napi kawisésan puri ini di Blahbatuh. Pala aga, pala dah dini, di badan masyarakat rakyat, aga dah dini asli, ini penduduk asli Blahbatuh. Makanya apa? Apa angon kebudayaan? Apa? Tiing. Ini tiing. Yé, bambu merupakan sebuah cerminan budaya masyarakat Bali asli. Oh. Nak ngaé karya, tiing kali. Yé, ngaé kalem. Tiing. Ngaé belakan. Tiing. Oh. Ya, oke. Ngaé gamelan, bumbungné. Yé. Ngaé semat. Yé. Yé. Ya, nasi. Tiing masih. Ini tiing. Anggur kukusan. Yé. Apa? Apa dengan? Apa dengan? Tadi itu. Tiing. Yé, dan gelangan. Oh, dua ya. Wah. Nah, apa gara-gara dia? Ngaé saté. Dia. B, B, alé malu. Ya, dia, alé amah, dia itu. B, alé malu, malu, nyepet dia, malu kate. Saya. Ayo. Dia malu. Ayo, dia malu. Nah, kan udah mau bunuh B kan? Dia malu. Asal ibu mau klik, klik, klik. Wah, wah. Nak melahirkan zaman bidan, ngetep tali pusar apa mana? Nah. Oh, iya. Iya dong. Awan, ya. Terus gamelan orang iya. Apa? Iya, apa sih? Apa hubungan? Ke desa nih ya. Oh, kenapa? Nah, kenapa dari dia tuh kayak gamelan? Nah, itu kenapa? Karena ini naik kursi. Hubungannya apa? Nah, apa dengan kursi apa sih? Cak, cak penting, sing penting. Apa hubungannya jadi dia kan kayak gambar lagi ini kayak kursi. Nah. Ini hubungannya apa? Sing, sing hubungan. Nah, gambar kan? Nah, dengan dia apa sih? Kamu panggul. Oh, kan panggul apa sih katanya? Iya. Kan berarti. Apa hubungan panggul jak kursi? Ya, kursi, ya, nak kok. Ya, nak panggul, sing nak kursi. Kesila, yo, sakit dia, nih. Hubungannya jak panggul apa? Sing hubung. Karena panggul aja, nih. Lebar tadi. Saya pernah karena dia itu merupakan simbol masyarakat ini, anu, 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 makan kebutuhan. Ini main panggul yang dia, yang dia bilang batu. Ah, awak sih. Iya. Cok lain, eh. Ayo, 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 ayo. Oh, Bangli itu, Bangli itu, nah. Makanya ini belego. Belego. Ada di Balo Anggo, masyarakat asli. Asli, Belah Batu. Belah Batu itu ada di Balo Batu. Balo Batu, eh? Balo itu artinya rakyat. Batu itu? Batu artinya kekuatan. Rakyat yang ngomong batu. Bala Batu to, bala to ané kuat-kuat, pasukan ané kuat-kuat, ngabih kawisésan di Betara Dalem jaman pidan. Oh. Kalau di jalan badan Ida Betara Kebo Iwo. Oh. Kebo. Kebo. Kekuatan. Iwo. Lingsir. Iwo itu kan? Lingsir. Nah, tua badan Iwo. Oh, betul. Makanya seorang yang dianggap penglingsir yang memiliki kekuatan yang sangat hebat untuk menyatukan wilayah, itu disebut dengan Kebo Iwo. Ini adané belego. Belego. Nah, ini ci adané kebo nih. Bono. Bono. Apa? Bono. Itu bau. Apa bono? Apa bono? Bono itu sih bono. Berarti Kalimantan, berarti. Tadi ya? Orang Kalimantan. Sultan Bone. Orang Bone itu dari Kalimantan. Sana. Eh, bedén bungut ci kecuh ja dadong jaé. Hah? Bedén bungut ci kecuh ja dadong jaé. Pas sesat kan bungut dadong. Eh, kok bangsat gue? Ini. Apa sih, apa? Minggir. Cium, cium. Keras gitu, Ci. Nah, makanya makelo-makelo, jadilah gumi ini orangnya pidan ada satu, ada punyan belego, koné. Punyan belego. Itu ada punyan bono, sebenarnya adalah bono itu sebuah wibawa aroma. Oh, bukan bodoh. Ada kebenaran, meskipun jangan. Bono itu sebuah bau. Aroma yang sangat kuat. Makanya di Kebo itu ada. Hah? Menikmati lah gumi itu kemudian cak. Ada nah orang itu ada kebon. Oh, kebon. Pekubuan, kebon, kebon. Kebon, perkebunan. Oh, ada nah orang kebun, bererot tuh kebun tuh. Kebun tuh. Kebun, kebun, itu. Kebun tuh. Karena wilayah-wilayah itu Betara Kebo Iwa, ditu pelihara konyang-konyang, abu ke beringkit, hari Minggu, makanan gitu. Sing kebo, sapi. Eh, ci lo bedik ninggal. Mak. Jerman. Segegong sekubu, macam-macam, ci. Cek. Nih. Sekubu, seko khusus burem. Iya, iya. Ingat, jadi anggota sekubu nanti satu film harus dikirim tiap hari. Hei, enggak, boy. Jadi, udah sering segegong Kusuma Budaya, mana magamel. Niki melinggih, niki Betara Bedang niki. Ci dadi apa? Nyuwun Ida Betara kempul. Kempul. Sing ada gamelan. Ida Betara terluka. Terluka. Meden soplas no. Maksudnya munyiné maksud keras. Oh, munyiné makan jangan gitu. Nu ada barang kéné ini. Maksud sih ini. Dia sing ngawag-ngawag, ngomong belegau, terus dia sugih ini. Aja. Dia sugih ujang meden soplas. Eh, karena lebih dia semua ngambil soplas lawan ini. Latihan mati lemo. Oh, benar ini. Mas bahan itu. Tadi mas. 24 mengkarat. Ada apa kalau? Kamu sing nawang, lem hati-hati nih, kita penyanggra dengan ini. Oh. Hebat. Iya, barang ini teh. Teh. Teh, kopi, jajan, kotak, nasi kotak, meduduk, misi pir, misi apa dari berita, genep, cibang. Aja. Saya kira di rumah, Ci, ya. Oke. 2 jam pergi ngidang, saya tuh kajian apa? Aja. Kéné pun misalnya ada ngomong apa? Aja, aja. Ini, ini, Tony, Ci, ngomong, menegak nih, Ci, menegak kopi. Kopi. Itu, men. Deh. Jumah jani apa, Man? Apa, gimana? Nu adanan sing man apa, tapi man ngigel daripada jumah ci ngigel sing payu. Aja, aja. Aduh, karyo kan di pura. Iya, dong. Pura Dalem memang karyo padudusan. Padudusan. Padudusan aku mau api gedé. Itu ada Pura Dalem yang padudusan. Jumah ci api gedé. Pura Dalem ja buan tu bocah. Pura Dalem. Pesaé aja, pesaé aja lah batu. Adi itu. Kan bukan punya lah sih. Ya kau tuh kunci kebakaran kau. Adi sing gaé-gaé pekan. Onen. Onen apa sih? Ayam mereka ada cik unang kan. Ujang. Mau balik. Unang lu dipecat. Mau balik. Mau balik. Mau balik tanah kosong. Oh, kenapa konen berangkat? Iya. Konen balik. Kan bukan gaya berangkat. Ci, jalan dongkrak di kajang Clio, nih. Iya. Bunyi tepuk ada basah. Nah, daripada saya mau bunyi dongkrak, eh. Mati toh. Men, lén rebut terlambat, lén. Wéh, wéh, juru, wéh. Di Banjar Kebon Kajo, subuh pengarah. Nggih. Nggih. Nah, pengarah, di Banjar, jam 8.30, sampun, loh, wéh. Nggak ada gitu, dia lambat, sih. Karena ada masalah besar. Nggih. Nggih. Anu, apa ada di jalan apa ini? Iya. Apa ini? Uli hijau, sih, uli hijau. Belah batu, belah batu. Sing, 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 apa? Uli Saka. Ah, sing, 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 sing. Sanging, sanging. Ah, siapa di sana? Batuan. Ada siapa? Jalan Raya Batuan. Ah, sing, sing, Jalan Raya Mas. Ah. Jalan aspal. Oh, jalan aspal, tahu mana, Pak? Ini luar sih, luar, luar, luar. Eh, jangan pikir. Iya. Di lampu merah, jalan Puro. Batuan itu. Ban, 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 ban. Oh, oke, ada, ada. Ada, ada. Oh, iya. Udah lampu merah kan, ngoyong lu, Bang. Lampu hijau. Mau deh, gitu? Lampu hijau, kalian aja. Maksudnya gitu. Weh, nah, udah nih, Pak. Nganggo lampu hijau. Mau deh, gitu? Kan semua lampu hijau. Kalian lampu. Bener sih, dia. Ya, motor, saya udah kuning, nganggo, saya udah sepeda motor, nih. Bener sih, lampu hijau aja, motor. Mana sudah, udah, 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 lampu hijau. Lampu hijau, udah, kalian. Lampu hijau. Oh, iya, iya. Nah, dugas memang kenyang ngojek, Ci. Ci main apa mobil? Saya udah pesawat, kira-kira tepat waktu. Ini parkir, Dewa. Saya udah ke jalan gede, ini gua pernah pesawatnya. Oh, sepeda motor, oh. Oh, sepeda motor. Oh. Apa begini? Motor, motor. Motor apa? Motor. Bener, motor apa? Motor, motor. Timpal, timpal bapak. Apa timpal bapak? Emek, emek. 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 Apa emek? Emek. Ya, mahal, bro, emek. Benar, di Pak, Pak, Pak lengar lah dalam. Apa? Emek. Emek, emek. Sing emek, emek. Emek. Eh, kau tuh kunci kau. Ada lah motornya. Iya, ngelah motor. Mesti mau beli motor? Bo. Motor apa? Yamaha terbaru. Apa beli ki? Pasio. Wih, Pasio. Baru nendang kuah dulu. Ini bisa kuat. Pasio. Pasio. Iya, Yamaha itu kenapa raga milih Yamaha? Karena Yamaha itu tariknya cepat. Ini bahan bakar. Si cepat dari motor ini. Masa? Iya, cuma itu ada saya 10 menit tuh. Ada mobil 5 menit cepat. 15 menit. 15 menit. Lu juga ada menit. Jangan baik, baik, pas gua nggak bisa gimana. Baik, pas. Dia baik. Baik, pas. Gua bisa gimana, nih? Benar. Benar. Apaan saja? Hah? Oh, dia salah, Pi. Udah beli motor, ya? 40. Oh, dia udah nyalip, Pi. Iya, motor parkir sudah ada. Terus sing nyalip pada Iya. liwat. Betul, keren, belum? Mana Ci, ya, Pasio, Ci, cepat hari ini. Cepat hari ini. Masa? Oh, 4 bulan sing mayar cepat hari ini. Ini ada. Dealer, eh. Pokoknya bayar 4 bulan sing nyalip. Cepat-cepat ini. Jangan berpikir ini, selalu pikir kan. Iya. Di jembatan ini muwuk tuh. Iya. Adi uwuk jembatan tuh. Sing gitu. Wis, wong sing. Kalian bahas, Pak. Wis, mari. Kemudian sing dijaga itu kan sebuah bukti sejarah. Kemudian sing dipertahankan diservis lah gitu maksudnya. Bukan servis itu sing masuk. Servis itu keluar. Resep pada ada ya. Resep itu cara Itu resep dah. Kan ibu berpikir, Iya. Nah, ini kayaknya jam prajuru, Hah? Lewat di Jepangnya. Oh, di Jepang di mana? Di Patung Bayi Saka. Oh, Patung Bayi Saka tuh di jembatan yang ada dua, tuh kan hati-hati nih. Aduh, jangan berpikir nih. Iya. Bu. Nah, semua udah pengapit ke semua. Konco betene. Benar, semua Cina, semua Bali. Gitu ya, lewat Terus dalam dua. Lewat di Saka hati-hati nih. Iya. Lewat nganginangnya nih, ngetang di jembatan itu, ngetang apel. Boleh kita kan nih. Liwat di jembatan langsung dari nelpon yang, "Jero, yang ampun di jembatan nih." Tadi nelpon nih. Kuring ngepel. Eh, Bojong Ireng. Maksudnya kan itu tuh motor yang mahal, kita mesti bel, tit, tit, kita masuk nih. Sing idang. Bising. Wah, megandeng. Minum wis lho, terus uwung motornya tuh. Coba lah, ini mau kaget, kaget. Nah, udah nggak apa-apa. Odalan. Odalan. Makanya jadi orang nggak hiburan. Odalan di Pulau Banjar. Yo. Yo. Pulau Bandeng. Itu kena. Beleng, beleng. Beleng, beleng. Ini aja ya, Bro. Ring Bandeng. Ya, ini itu sih kan ada orang pura, bahasa dianya aku singkat. Apa? Itu odalan Belanting. Oh. Oh. Sing orang pura Belanting. Yang cuma cangé sing pura Belanting, sing ada pura Banjar, monto, ya. Di sini kan Mas pura, pura Banjar, ten bingin, Mas pura, pura ten bingin. Bukan di komplek, Mas pura, pura komplek. Komplek perumahan maksudnya. Pura Belanting. Oh, Belanting. Pura Belanting. Pura Belanting. Nah. Kagak lagi ini, nah, lengkap gak awak aku, Bang. Iya, iya, iya. Seniman, liu, liu. Aduh. Daerah Blegau ini seniman. Nih, kadang dia orang awak nih. Aduh. Lah, gua udah menang-menang nih, ibu-ibu nih mau main arjo nih. Aduh. Nih, iya, nih, nih, iya, nih. Iya, tuh. Susi ada yang nih. Eh, ini masih naon? Ini kadang sini, nyien. Nyien. Nyien, Bu. Udah dia ini meter jadi, Bu. Oh, Pregina Arjo, iya, iya. Aduh, Pak Pregina Arjo, Blegau, itu orang, oh. Mana? Anggal ini nak kesenian, liu, anggal dia bisa jadi hal yang berguna. Saja. Anggal ada awak-awak, dan ini yang wikan-wikan, dan ini. Cuma jangan dia tadi suka. Ayo, kita. Disulit. Sulit, pisau gigi. Pisau gigi kenapa sulit? Kenapa? Karena banyak kreasi, kreasi ini. Makanya ini belajar nanti tentang kesenian, belajar nanti. Oh, apa? Ye, yang jalan di Bono, cak, liu. Cak. Cak. Yang ini pengolahan bahan kerajin liu ini. Saja. Makanya yang cara cak, belajar bahwa ada Yosef ini. Apa pasti? Apa itu bisa Ramayana? Ramayana. Contoh Ramayana. Oh. Cak tadi Ramo. Oh. Cang, Laksana. Iya. Ramo jak Laksana. Laksmana. Laksmana. Eh, Ramo, Laksmana, Dewi Taro. Ih, jauh satu kali lagi. Sing Ramo, Laksmana. Oh, Cocok. Anu mah. Jeneng ci bodoh, ku cara bodoh. Aduh. Ci kemudian. Eh, gamelan kita ramean, oke. Aduh, jatuh. Ini bocor ya. Loh, loh. Ini caranya gitu. Kecuin di bungut. Kan sesek kan bungutnya. Ini anu mah, kayak. Ini, ini, ini. Dija ada kucit mamunyi bojog. Kucit pasilung mana? Itu kecil tuh. Nah, tuh. Ini buah tuh. Ada buah. Ada buah, ada buah. Ci bas liu model munyin bojog, anu apa mesti, ya? Anu apa, anu apa? Ci. Anu apa? Cacang apa? Lasmana itu ke Cimoyo. Ari Lasmana anu menagih ya Sang Rama. Udah. Tonen. Kita Yai Sang Laksmana. Eh, ini sana. Celana sana. Oh, ini. Kadén di Madrid, kan? Pakai aja, kok. Ya, Bu, mirip lu lah. Dia nak gedé kok bibir, nak iya, iya. Iya, iya. Ayo, nami pariyatna. Nah, kita samunara. Nah, kita samunara. Lucu orang nengil, kalau. Nengil sih gitu, Ci. Kan jangan nengil. Kok mau, Cak? Udah, kita samunara, Anoman. Apa? Eh, ketemu, Ci. Pertama yang ini aja nih. Biasa. Wah. Rasa. Lemu sing doang apa? Ayo, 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 sini, ayo, sini, sini, jangan. Nah, kita jangan, Oman. Oh, ya. Oh, kita Sang Sugriwa. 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 Ingat bagi padukuhan itu. Wah, jadi. Udah kita Sang Anoman. Oh, ayo kita udah dibayar tuh. Oh, iya. Sang Sugriwa begitu. Sugriwa gedang. Maharapata apa? Jawa Barat, Jawa Barat. Ponakanku. Eh, Mahabharat, Jawa Barat. Itu aku misi sekuli itu cantik bisa sih. Keponakanku. Iya, ada sekuni jeneng cara gokong gitu. Ah, jangan dipakai tidak bisa. Jadi gini nih caranya. Oke. Iraga ngalih luluh. Sedap. Luluh aja kayak kesenian. Ya, ada. Apa kayak? Nah, pokoknya kesenian ini kan daerah kesenian, aku harus bisa kayak kesenian. Nah, nah, nah. Ya. Gini, gini, drama gini. Drama. Singgih. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Kata Rama. Rama Dewa Libur. Libur. Iya, iya, iya. Dewi Sita. Dewi Sita. Coba ibané Dewi. Ini tuh ngomong. Tidak diapa. Diapanya? Ayo, alunan bari. Suara celana. Nah, itu suara celana, gitu maksudnya. Ayo, alunan celana. Suara celana. Ini nih. Ayo, alunan bari, udah sing lele. Oh, ada yang kamu sing celana. Iya, ibu, iya, ibu, iya, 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 ibu.